Nitin nun ih thianghlimnak hi Pathian ih thupek a si. Kan paih le paih lo, kan duh le duh lo parah a ṭhum aw lo. Thianghlim Pathian in tlentu kan taksa, kan thinlung, thlarau a famkim in in leitu Pathian in nitin nun ih thianghlimnak hi kan neih tengteng dingah zumtu zaten thu in pe. Puithiam Hnaṭuannak bung 20 cang 7 kan zoh a si len Israel mi pawl kha Pathian in, "Ti thianghlim aw uh, ziangahtile keimah cu Bawipa nan Pathian ka si," tiah a ti. Puithiam Hnaṭuannak thotho bung 20 cang 16 kan zoh peh a si le, "Mi thianghlim nan si pei ih keimah lawng ih ta nan si pei, ziangahtile keimah cu Bawipa ka si ih a thianghlimmi ka si. Keimah lawng ih ta nan sinak dingah ramdangmi pawl thawn rawi aw loin a dang tein ka lo retmi nan si," tiah a ti. Cun Piter kuat khatnak bung 1 cang 15 in cang 16 khal kan siar a si le, a lo kotu Pathian cu Pathian thianghlim a si bangtukin nitin nan nunnak ah thianghlim in nung ve uh. Ca Thianghlim sungah, "Keimah ka thianghlim ruangah nannih khal thianghlim ve uh," tiah Pathian thu in a ti. Nun thianghlimnak kan neih hin Pathian kan upat ṭihzahnak kan nunnak ah kan langter ih a thupek kan thlun tinak khal a si. Zumtu in nun thianghlimnak kan thupiter lo, kan ngai poimawh lo a si len thu in petu Pathian dokalh kan si. Joshua bung 3 cang 5 kan zoh tikah Pathian in a mi Israel pawl Jordan tiva an kan hlanah an zaten hrelh loin ti thianghlim aw uh tiah thu a pe a si. Cu lo hmanah Pathian ih kaihhruai, bawm le thluasuah a duh zettu Israel pawl kha cuti vekin ti thianghlim awknak an nei lo a si len an lakah Pathian a feh thei lo. An ti thianghlim aw ih hlawhtling zetin ral lehlam Bawipa in cule a kaipi. Thu in petu, in kotu, amah rori kha kan Pathian kha Pathian thianghlim a si. Fapa Pathian khal cuvek thotho in Pathian thianghlim a si. Cencilhtu Thlarau Thianghlim khal Pathian thianghlim a si. Thlarau sawhsawh a si lo. Cun kan nun hruaitu hrangih Pathian in pekmi cabu kan neihmi khal cabu sawhsawh si lo ih Pathian Ca Thianghlim a si. Cun kan renmi Pathian amah hrimhrim khal hi Pathian thianghlim a si. A hna khal hi hna thianghlim bik le rian thianghlim bik a si. Curuangah zumtu kan zaten Pathian in thu in pe cumi cu nitin nunah thianghlimnak kan neih ding a si. Cuih nun thianghlimnak cu kan nunah kan ngai thupi a si len kan nunah Pathian a lung a awi ding ih Pathian thluasuah malsawmnak le Pathian lamhruainak khal kan hnenah um ding. Curuangah ngaithlatu zumtu unau, nitin na keh le vorh ih Pathian a thei lotu le khawvel mi pawl vek si loin nun thianghlimnak thawn nung awla Pathian na parah a lungawi ding si. Ngaithlatu zate Pathian lo thluasuah hram seh. Amen.